Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahAku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati.
Asmadihita sude amanginang. Selamat hari Minggu madihita sude. Tapuk kama par minggu ata martang yang nahohom mahita. Amin. Tapuji matuhata marhite buku de nomor 20 ayat sada sahat ayat tulu. Jesus nami lodisom asa masih haloluan ipero mahotuson salabai mabaromuan liton rintuton dinami unang maparohanami tolong rohanami be nang pabinotoanami molosoroton dimi manondahangi rohanami ikon hodok aturehon dalam nami sidekeo. Sonang siang debata hati uron siang dijang banture sondang ima rohana hami asa sonang lau manjalohan oluan inatu kami ya Tuhan. Marhite-hite guarni di bata ama. Dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot guarni tundi perbadia natumo palangit dohot tanoon. Amin. Tigordo akadalan ni Jehovah gala halak partigor mardalan di sini. Alayang ko halak parjahat tarsulat do di sini. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martang yang mahita.
marasi roha jalana bonar. Maulia teh hudok hami ala dipabisar hotu hami barita nauli namanurdangi rohanami. Ayalani umbahen hutada hami dohot lomo ni roham. Dipangido rohanami naing mangulahon lomo ni roham hami saleleng dinguluon. Jalan naing martua hami bahenonmu. Say perbadiai marohanami marhite-hite tudin. Jala pergogoi mahami mangorom hisap-hisap. Dohot manggotapon roha portibion. Tay palas marohanami manguloi ho alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tato poti madosata yadopan ni Tuhatta. Ale debatanami namarasi roha jalan abadia amanami marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Manang pigahali hami rotu jolom huhilala hami rikot do asini roham disaluhut hami halak pardosa. Alani ido umbahen nahu paserep hami diri nami sadarion di jolom. Jalahu parhatopot hami tung najut-jut do hami manibil sian akka dalanmu nabadia songon biru-biru nalilu. Tayunang pabali hami sian jolom alani dosa nami. Aidang dihalomohon rohanami hamatean ni akka perdosa. Alai hamu baon ni roha do lomo ni roham asa mangulu. Sesama saluhut hageduhon nami dohot pangalason nami marhite-hite pangulu nami nasa sadai. Anakmu Tuhan Yesus Kristus. Taipaihut maha asini roham dihami marhite-hite panidangion dohot hagogoon nitondi perbadia. Asa tarapul situtu rohanami majouho asa patun tigor jala daulat hami marpangalaho bahen hasangapon di guarmu nabadiai. Amin.
Tabege mahata baga-baga taringot tu hasesan ni dosa. Aidang adong ibarni ay saluhut do pardosa jala hurangan maradopon hasangapon ni debata. Alai akka nagabe pitor binahen ni basa-basa marhite sian asin ni rohana. Inorhon ni panubusyon na marhite-hite Kristus Yesusi na pinajongjong ni debata bahen habangsa parasian marhite-hite haporseaon di mudarna. Asangapon ma di debata na di gijang. Amen. Epistel dihita minggu sadarion tarsurat di Sada Tesalonika 5 ayat 12 sahat tu ayat 24 tajahama marsikat soring. Uelek-elek hami mahamu aliak kadongan tadahamu ma akka namangalojahon hamu akka namanguluhon hamu marhite-hite Tuhani rodiaka na paingoton hamu. Sangap situtu marajumi hamu nasida, mardongan holong ni roha, alani ulau nasida. Saya mardame mahamu sama hamu. Alai huapoi hami mahamu aliak kadongan, tay paingot hamu ma akka nasomaradat, apuli hamu ma akka siotik roha, anjuhamu ma akka nagale labas marohamuna dopak taluhut nai. Mata-matahon hamuma asa unang dibaloshon manang ise naroa balos ni naroa. Nadenggan maparea hamu toktong nang sama hamu nang tu saluhut halak. Totong mahamu marlas ni roha. Unang mansagi hamu martangiang. Madok mauliate mahamu siala saluhut na ay ido di pangido de batasian hamu marhite-hite Kristus Yesus. Unang intopi hamu tondii. Unang learo hamu na di panurirangon. Takasi hamu masaluhut na nadenggani matiop hamu. Pasiding hamu ma nasa rumang ni naroa. Di parbadiai debata pada mei mahamu gabe sunanding. Jala diramuti maton dimuna nang roha nang daging asa ias soha surahon diharoroni Tuhata Yesus Kristus. Aposan doi bana nama jauh hamu sai pasauton na doi imasahatna martua doakan na tumangihon hatani debata
jala nau peopsa. Yesus Kristus Hidup Raja, bila bangkit di amanah, menggonggongi sasune, menggonggongi sasune, jangan asa hajol maon, tui bana Bata dosa sadasa, Olan Yesus do tudosna, anak Tuhan manai, anak Tuhan manai, naso meret mabangsana, somaruju Tidakon maha porsiaotai songon na hina tidakon ni dongata saha porsiaon isadok di portibion rap mahita madok au porsea di debata Jahoba ido ama pargogo nasohatu dosan natu mo palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahoba nasa sadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabean si Anton di perbadia andorang sohua ido tuhata natu maun na bernit di panghuman ni silatus namate terpajal do ibana di hau pinor silang natuat tuban waturu dung ditanom namulak mangulu di hari patuluhon nama naik tu surgo lau hundul tu siamun di debata Jahoba amanai pargogo nasohatu dosani tisima ibana pai mamulak sogot tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot namate au porsea ditondi parbadia jala adong sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akan na badia dohot dihatai naman dok mulak mangulu sogot daging halak nang mate dohot dihanguluan na sorasuda amin.
Tikting di Huriata HKBP Romangun, Minggu 24 Agustus 2025. Partangyangan Week, Rabu tanggal 27 Agustus 2025 masuk pukul 10 siang WIB di Parjolo Week Gangkana di Bagas ni keluarga Sintua Nyonya Sianipar Boru Sibuya, Jalan Raumon Mukas Selatan Gangkana nomor 104 RT 10 RW 105, Inganan Pertangyangan di Ruang Timotius. Paduahon Week Ramangun Tolu Dohot Week Rawan Opat di Bagas ni keluarga Berman Tambunan Marulam Buru Siregar, Jalan Lumba-Lumba 2 nomor 10 Walu, Ramangun Jakarta Timur. Inganan Pertangyangan di Ruang Lukas. Patuluhon Week Rawasari Cempaka Putih di Bagas di keluarga Nyonya Siregar Rosalita Burus Tompul, Jalan Johar Baru Utara Sada nomor 5 RT Walu RW Tolu, Jakarta Pusat. Opaton Week Penggilingan di Bagas di keluarga Monggur Siahan Sintua Rusmawati Borumanurung, alamat Perumahan Taman Modern, Jalan Sakura Cesada nomor Sia Cakung, Jakarta Timur. Week Penggilingan. Palimahon Week Pulau Asam di Bagas ni keluarga Rudi Parluhutan Tamunan Emi Marisi Buruhutapea, Jalan Satria nomor 30 Kelurahan Jati, Jakarta Timur. Di hari Kamis tanggal 28 Agustus 2025 masuk pukul 10 siang WIB di WIB balap sepeda di Bagas ni keluarga Rimba Sinaga Belandina Buru Sormin, Jalan Kayu Jati 5 RT 4 RW 5, Jakarta Timur. Partangyangan keluarga Parhalado, Selasa tanggal 26 Agustus 2025 masuk pukul 10 Walu WIB di Patupado. Partangyangan keluarga Parhalado Maringanan di Ruang Timotius. Sude Parhalado rap dohot keluarga asa mandohoti partangyangani. Perubahan format laporan warta keuangan. Pembantu peningkatan pakubasion khususna laporan keuangan tikting parhepengon bentuk manang formatna disesuaikan tu format Balitbank dohot sentralisasi keuangan HKBP. Bentuk manang format penyajian laporan keuangan warta jemaat bentukna baru ditutup on di minggu tanggal 7 September 2025. Huriata HKBP Romangun merusahado terus lahu membahen pelayanan na denggan marhite laporan keuangan na disajihon di hartas tikting transparan dohot akuntabel tuhat tama nama masu-masu sude pakubasyota. Parheheon lansia HKBP Romangun. Puncak parheheon lansia ima hari Minggu tanggal 7 September 2025 di Gereja HKBP Romangun. Sude lansia di Huriata asa berpartisipasi di parheheon. Parheheon Napo Subulung. Seksi Napo Subulung di Patupauta rangkaian kegiatan parheheon manang dan workshop naik di tanggal 24 Agustus 2025 1 4 Oktober 2025. Aka kegiatan parheheon Napo Subulung boima di jaha di hartas tikting. Today Napo Subulung asa mendohoti rangkai
rangkaian kegiatan parheheoni. Pesta Gotilon HKBP Romangun. Pesta Gotilon HKBP Romangun tahun 2025 di Patupama Minggu tanggal 31 Agustus 2025 di Maria Convention Hall mulai pukul 8 saat tu selesai. Obar tu pestai sada panitia mengundang sude ruas Nihudiata asa berpartisipasi di perayaan. 2. Ganop Week dohot kategorial Papung Silua napina saat di acara Pesta Gotiloni. 3. Ganop Dewat dohot seksi manang kategorial di patupa acara manang pertunjukan performance marhite paduan suara musik tarian dohot na asing. Diharapkan partisipasi aktif sude ruas Nihudia HKBP Romangun di rangkaian kegiatan Pesta Gotilon tahun 2025 dohot lasni roha. Persiapan gladi bersih di Patupa di hari Selasa tanggal 26 Agustus 2025 pukul 10.04 WIB saat 10.07 WIB di gedung Maria Convent Hall. Sude panitia dohot parhalado asa mandohoti gladi bersih. Ibadah Minggu 31 Agustus 2025. Minggu 31 Agustus 2025 ima puncak perayaan Pesta Gotilon HKBP Romangun. Diminggui parminggon di Patupa ima pukul 6 WIB parminggon umum bahasa Batak di gereja. Pukul 8 WIB parminggon gabungan sekolah minggu di gereja. Pukul 8 WIB parminggon Pesta Gotilon dohot perayaan di gedung Maria Convent. Pukul 10 siang WIB parminggon umum bahasa Indonesia di gereja. Sude ruas di Huriata asa marparate hatehon jadwal parminggoni. Mutasi pendeta. Nunga di Jalu Huriata surat haputuson sian pucuk pimpinan ng Eporus, SK mutasi pendeta Osator Simanjuntak MTH, sian pendeta fungsional HKBP Romangun, Gabe pendeta fungsional HKBP Resort Surabaya, maringanan di HKBP Sidoarjo. Dohot SK mutasi pendeta Tupal Sitio STH, sian wakil kepala biro Uikumene HKBP, Gabe pandita fungsional di HKBP Romangun. Pendeta Osator Simanjuntak MTH dilantik manang diojakon ma Gabe pandita fungsional HKBP Resort Surabaya di Sidoarjo hari Minggu sadarion tanggal 24 Agustus 2025. Minggu 14 September 2025 di parmingguan pukul 10 WIB di Patupaut Tama temu pisah manang pojakon dohot paborhaton pendeta Osator Simanjuntak MTH dohot pendeta Tupal Sitio STH di HKBP Romangun. Dewan Marturia Seksi Musik. Obar pengembangan organis HKBP Romangun khususnya pengguna orger gereja. Dewan Marturia Marhite Seksi Musik Rap dohot organis Indonesia patupa program pelatihan belajar orger tu akka organis. Na marhobas di HKBP Romangun. Kegiatan di Patupa hari Sabtu tanggal 20 Agustus 2025 pukul 10 WIB saat pukul 10 WIB. Dohot 30 Agustus 2025 pukul sia WIB saat pukul 10 WIB di gereja. Anggiatma pakubasion organis lamtu denggarna.
ruas natambah. Minggu sadarion tarjalo do gabi ruas natambah ima keluarga Roy Simangucong Dahlia Evianti Burusiman Juntak rap dohot 2 halak yanokon nasida Rosian HKBP Resort Duren Sawit, alamat Jalan Kayu Putih Selatan Onom E nomor 32 Kayu Putih Jakarta Timur, Wik Kayu Putih Karping Fori Jongjong Mahamu. Tuhat tama nama masu-masu hamuna gabe ruas nadenggan di tonga-tonga ni huria tarulu mobi ma dijoloni tuhatta udul mahamu. Tikting naing marbagas, tikting paduahon, naing manjalo pasu-pasu parbagason ma Ernest Rudolf Hamonangan Hutapea, ruas ni HKBP Resort Rawamangun Wik Kampung Ambon, anak niamata Johnson Marulitua Hutapea, tubuh ninata Rina Burusitanggang, dohot Orwana, Ivana Matilda Burusiahan, ruas ni HKBP Simpang Limun Resort Medan 2, boru niamata Alexander Siahan, tubuh ninata Dame Maria Buru Pangaribuan. Pamasu-masuon hari Sabtu tanggal 30 Agustus 2025 di gereja HKBP Simpang Limun Resort Medan 2. Tuhatama nama masu-masu parsaripion nasida gabe parsaripion nadenggan di tonga-tongata tarlumobi di joloni tuhatta. Ruhut parmahinion dohot pamicangon manang RPP. Minggu sadarion hona ruhut parmananion pamicangon manang RPP do sada Cynthia Febria Angelina Buru Pasaribu, boru niamata Mori Pasaribu, tubuh di Inata Rutua Buruta Barat, beralamat Jalan Gading Raya nomor 60, RT Onom RW 104, Pisangan Timur Jakarta Timur, Wik Pisangan Gading Raya, alamar Bagas Naso Penggation Nihuriata, Manang RPP HKBP pasal 4 ayat sada poin M. 2. Rubeti Juliana Buru Lumbat Tobing, Sahalak Ina nama Balu, alamat Jalan Cipinang Kebembem nomor 27 RT 7 RW 17 Jakarta Timur, Wik Pisangan Gading Raya, ala Parmahamulian Muse di gereja Nasod Poda Dohot HKBP di RPP HKBP pasal 4 ayat sada poin M. Tolu Sumarni Salak Ina, alamat Jalan Cipinang Kebembem Raya nomor tolu RT 10 Pitu RW 10 Tolu Jakarta Timur, Wik Pisangan Gading Raya, alam mulak muse tu ugamo na asing RPP HKBP pasal tolu ayat sada. Pelian dohot aka udut ni buah-buah tahjama di hartas tikting naong pinaradi ni uriata di pasu-pasu di batama aka barita masa dohot ulaun aka sipatu pauta bain sangap di gowarna. Songonima tikting di huriata minggu sadarion. Shalom. Horas. Yang terhormat Amang Pendeta Resort HKBP Rawamangun, Amang Pendeta Manapar Panjaitan, Inang Pendeta Rita Borusiagian, Inang Sintua Erida Borusinaga, Amang dan Inang Parhalado HKBP Rawamangun, Amang dan Inang Dewan Koinonia, Amang, Inang dan saudara-saudari warga jemaat HKBP Rawamangun, dan tentunya abang, kakak, dan teman-teman seksi Naposo Bulung. Puji syukur kita panjatkan kepada Tuhan kita, Yesus Kristus, karena hanya atas kasih karunia-Nya kita dapat berkumpul di gereja ini
untuk bersama-sama memuji dan memuliakan namanya. Hari ini kita merayakan pembukaan dari acara Pareon Naposo Bulung HKBP Rawamangun 2025. Pareon berasal dari kata dasar hehe, yang artinya bangkit. Bangkit dalam konsep ini adalah membangkitkan kembali semangat baru, karakter baru, dan membangun kembali jaringan pelayanan persekutuan Naposo Bulung HKBP Rawamangun. Ini adalah bentuk nyata yang dapat diberikan oleh pemuda-pemudi gereja untuk dapat menjadi cerminan dan identitas utama untuk gerejanya. Pareon Naposo Bulung HKBP Rawamangun tahun 2025 mengambil tema Dare to be Different yang berarti berani mengambil keputusan untuk mengalami pembaruan budi, tidak lagi serupa dengan dunia, tetapi hidup dalam kehendak Allah, yang diambil dari Roma 12 ayat 2. Sesuai dengan arti dan temanya, Pareon Naposo Bulung HKBP Rawamangun 2025 memiliki tujuan untuk mengingatkan kita, seksi Naposo Bulung, agar selalu tetap bersatu dengan sesamanya dan berusaha memperbarui diri menjadi pribadi yang baru dan lebih bersemangat dalam setiap kegiatan di Gereja HKBP Rawamangun. Adapun rangkaian kegiatan yang telah dilaksanakan dalam rangka Pareon Naposo Bulung HKBP Rawamangun 2025 adalah sebagai berikut. Pertama, ibadah pembuka pada hari Minggu 24 Agustus 2025 pukul 10, pukul 1, dan pukul 4.30 di Gereja HKBP Rawamangun. Yang kedua, perlombaan Mobile Legends antara gereja pada hari Jumat 5 September 2025 pukul 5 WIB secara daring, dan Sabtu 6 September 2025 pukul 9 di Gereja HKBP Rawamangun. Ketiga, perlombaan basket antar gereja pada hari Sabtu 13 sampai 14 September 2025 pukul 10 di Gor Basket Rawamangun. Yang keempat, perlombaan futsal antar gereja pada hari Minggu 21 September dan 27 sampai 28 September 2025 pukul 10 WIB di Anfa Arena Kelapa Gading. Yang kelima, charity pada hari Sabtu 20 September 2025 pukul 7 WIB di Hutan Mangrove Peak. Dan yang terakhir, worship night pada hari Sabtu 4 Oktober 2025 pukul 6 sore di Gereja HKBP Rawamangun. Melalui kegiatan Pareon ini, diharapkan seksi Naposo Bulung HKBP Rawamangun dapat semakin bertambah banyak untuk aktif kegiatan Naposo. Bangkit seperti arti kata Pareon, mempererat tali kasih sesama Naposo Bulung, dan tentunya menggunakan waktu muda yang diberikan Tuhan untuk memuliakannya. Teaser dari kegiatan Pareon Naposo Bulung HKBP Rawamangun dapat dilihat melalui video berikut. Akhir kata, terima kasih untuk segala pihak yang sudah membantu kami untuk melakukan pembukaan Pareon Naposo Bulung ini. Besar harapan kami agar Amang, Inang, dan saudara-saudari untuk selalu mendukung seksi Naposo Bulung dalam segala pelayanan kami, dan semua hanya demi kemuliaan nama Tuhan. Tuhan memberkati kita sekalian. Ehe Naposo Bulung. Horas!
Sa
sauti namini, usuk isi polisi. Tapasada marohata martangiang mahita. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramoti ati-ati dohot pikiramuna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amen. Hatani debata jamita dihita di minggu tasadarion, ima minggu pasapuluhon dung Trinitatis, nenek dosian pesalmen biddu 100 ayat 15 sahat tu ayat 10 songonom madidok disi tapai huti hukma asa hujaha dihita. Songo duhut do ari-ari ni jolma nagale marbunga ibana songon bunga di ladang.
Ai dibolus alogo ibana jadi dang disibe. Jala dang tartadabe inganan nai. Alai anggo asini rohani Jahoba sian saliling-lilingna do rodi saliling-lilingna. Dia kana makabiari ibana jala hati goranna marnini marnono. Dia kana mangaradoti padan binahenai dohot patupahon akka patiknai. Ima sahana. Horas madhita. Shalom. Selamat hari Minggu. Mau lihat emea di harorota rohita manangihon hatani debata di bagasan Aresa Darion. Terima kasih juga kepada anak-anak kami Naposo Bulung yang hari ini membuka parhehionnya. Dan kami sudah mendengarkan bagaimana misi kalian untuk mengarahkan banyak orang memuji dan memuliakan nama Tuhan melalui lagu yang tadi ya. Tuhan Yesus do partugi unang ganggu rohami say araho maanggimi mangului debata say pakai gogomi manuhuk silangi. Itu tadi ya. Begitu tadi nyanyiannya. Ya tu siamu do lapatan nih. Bisa ya? Iya. Jadi kalian menjadi agen transformasi, membawa pembaharuan kepada adik-adik. Orang banyak. Olo manuhuk silang. Biasanya kalau Naposo Bulung nggak mau itu yang berat-berat. Ya. Berat mak, gak mau besar banget tanggung jawab saya, gak mau. Tapi sekarang berjanji di hadapan Tuhan melalui parheheon Naposo Bulung, hehe semangat, hehe rohana denggan, hehe partodion. Itu ya. Selamatlah untuk melaksanakan parheheonnya sepanjang sampai bulan Oktober ya. Iya. Sambil dibawa pasangannya. Orang Rawamangun ini pun jadi. Nah, orang Suprapto, Keramat Jati, ya, banyak lagi teman kita di luar sana yang boleh kita bawa ya, apalagi pasangannya. Kan bukan dari Rawamangun ini pacarnya ya, iya dari Rawamangun. Nah, diingat dulu siapa pacarnya. Terima kasih untuk kegiatan-kegiatan yang akan dilaksanakan di gereja kita ini. Jamitatta di bagasan Sadarion dibain topikna asini rohani Jahoba hot rodi saliling-lilingna. Asini rohani dibata hot rodi saliling-lilingna. Kasih setia Tuhan tetap selama-lamanya. Anugerah Tuhan, penyertaan Tuhan tidak bisa dihambat apapun. Tabereng mak, di pengakuan nih par pesalmen. Marhite edenai, di pesalmen 100 tului, adong manang piga si ingoton, sian edeni si dauton. Didok desi puji madebata ala rade manesa dosa. Mulota caha ayat sada sahatu ayat tului. Puji madebata ale todiku. Jalanasa rohaku di bagasan mamuji. Goarna nabadiai dohot udutna. Debatado tutu tamasi pujion. Hola debatado dangadong nasing. Jala diakui par pesalmen Raja Daud do pardenggan basa jala parasi roha do yang go debata lebat terimas jala parasi roha gudang. Molo jolma hatop terimas. Hatop muruk alayang go debata lebat terimas. Dia judo dipaimado adigan
hamumulak ni parjahati. Dileo dopetiki, dileo poda, dileo pasu-pasu. Ima di hati dakon perpesalmen. Puido tajahai di 100 tului ayat 2-10. Jalana dumenggat dope. Nau tabo dope si pengakuan ni Raja Daputon. Ima, songod daw ni habisaran sian hasudutan. Di padau ibana jolmai sian hadosauna. Sian terbit matahari sahat tuna terbenam. Songonima dauna. Dari timur ke barat. Songonima pengakuan ni Raja Daud. Manada debata para sirohai. Gok asini rohana do tutu. Jalahot rodi saliling-liling na do asini rohanai. Sapala naung dipilih debata imana gabe raja. Hape kesalahan na say di paima debatado hamumulak ni parcahati. Ayah dong dodosa ni si Daud. Aong belge. Dibuat ibana istri ni si Uria, si Betseba. Dibae nak kalakal ala bagak si Betseba. Karena cantik istri Uria. Disuruh perang si Uria. Maju di depan, mate ma. Ibuat imana ma, ima akal-akal na. Alay hot do rodi saleleng-leleng na asin ni rohani debata. Dung diakui kesalahan na. Diakui. Nasa na mengaku dosa na. Toktong do diasi debata. Ay hot rodi saleleng-leleng na do asin ni rohana. Ngaboy rata bilang yak kadosata ke. Manangdang mardosa behita. Gudang do dosata kan. Alay molo tatadda doi. Gabe hahurangata. Rodo Tuhani mangalehon asin ni rohana. Baru turpuk tauma. Ayat 15 sahat tu ayat 10 walu. Parasingan ni jolma dohok debata. Ayang go debata nga tatad danakin hot do asin ni rohana. Alay ang go jolmai. Songon di ayat 15. Songon duhu do ari-ari ni jolma nagale. Marbunga ibana songon bunga di ladang. Marbunga do ibana. Boy do tubu. Boy do denggan. Boy do uli. Alay satokin. Melos doi musik. Dung rolas niari melos doi. Saha tu botari marurus doi. Songoni macolmai. Boy do ibana satokin uli. Alay dang hot haulion nai. Oke. Akaina parari Kamis kan. Anggotik ya anak boru inak padita baga doaw. Basunari pe baga do. Ningor rupani. Adaw ngamatua biaw. Adok pengakuan. Basay dia dua matahiyad do. Posodo peaw. Ngolon idokon naguru do inang songon nabagain. Daw. Ay 10 tahun ngator diri tahu ala uli. Sonari do matua inang ngarehuk-rehuk bepatu. Ima tadana satokid do haulio ni. Meros doi, malos doi. Suang-suang ni akka ama. Songon nauli hamo amang. Ido. Ay boloy kator atong inak padita marase do. Sudah colma menghormati. Manaruhon amplop tarlumubi. Sering may besenyum. Maluruk peciu dinak padita dang adong be. Ba. Ido. Satokid do hape.
Songonima gobaran ni ngulu ni jolma di portibion. Molo par pesalmen madok di pesalmen sia puluh esa pului. Itap ni 70 tahun do umur ni jolma. Molo sahak tu 80 tahun hangaluton nama japar ni. Ido. Tohodoi. Ngasonggop di si gula. Darah tinggi. Kolesterol. Ngasonggop be. Hangaluton namanya. Boydo mangerbang marbunga alai melos marurus dung botareneng. Ia kui doi si Jesaya pemadok kosongonido di Jesaya 40 ayat 6 1 lua. Alai anggo nahot ima asine rohani debatado. Debata dohot hatanaido nahot. Mulut ajaha ayat 8 benai sahat tuci. Di Dok Klaus Westerman dada asa tahutan hita madalani nguluon molotung di pabua pe unang gabe mabiar hita dang alani hata-hata sinakin gabe mabiar hita alai po dahabisu hodoon mangajarhon asa di bagasan hasatiaon tuhuaso ni debata dada tuhuaso ni portibion boy do hita marhuaso sa tokkit di portibion boy adong do huaso ni portibion adong. Adakah kekuatan dunia ini ada bisa mempengaruhi kita? Bisa. Alai ikut taingo dosa tokkit doi alani unang ma ita haposi. Alai po dahabisuhod doon mangajarhon asa di bagasan hasatiaon tuhuason ni debata dada tuhuason ni portibion asa tapaserep dorohatta dia dupan ni debata ay dangtar patupan ni jolma narikot di dirina iya so pangaramotion ni debata. Dang adong tarulahamu agia aha yang goso mardongan au. Inna di Yohanes 15 ayat 15c. Dak tarulahita agia aha na dengkan. Ipes asitong na hauliotai. Haboyotai. Jabatatai. Na pinasahat ni debata doi. Ikot tahargai dosa sitong na pinasaha ni debatadoy. Ay dang tarulahita agi aha ang goso mardongan ibana. Dia kana porsia do makatidak koni. Alay dia kana so porsia diripu do gugunay. Kan karena saya lulusan dari UI, makanya saya jabatannya di sini. Kan saya dari USU, makanya saya di sini. Menna olo madokosong ni. Alai anggo ditadda do debatado para siroha. Silehon huasoi didokdo. Basa-basa ni debatado. Dak tarulahonau agia aha anggo so mardongan ibana. Di paserep rohana. Molo diboto do basa-basa ni debata di bagasan kerendahan hati ma ibana mangulahon. Di bagasan roha mauliate ma ibana mangulahon. Molo taida tutu akan natar surat di barita nauliih di Bibel tai. Tabereng ma tutu umur ni siadam 120 tahun. Set umur 112 tahun. Metusala 110 tahun. Boydo tajahai di sada Musa 5 ayat 27. Hirai sedo si Metusalaon, anak ni si Henok. Opung ni si Nuh,
Adorang so rodo pe aik na sumari imana mana mangulu. Ope ikom marujung do dang adong naho di tanoon. Jadi luhu na tinopa ni debata iko rodo tu asi ni rohani debata. Ise dona olo ro tu asi ni rohani debata. Ima akka na makabiari ibana. Na mga rodoti padanay. Boy tajaha di lima Musa. Alani ikod do tapalihara akka hatok tongoni di bagasak kita. Asahot hita ay molodung mate hita muse gabe orbuk do hita. Satokid do hita salpos ya portibion. Hamunadongan saha porsial songon na idok kon ni Klaus Westermanido dang napabiar-biar hotur pukon. Alay asa rodo hita. Tuadupan ni debata asa mararga hita. Tonan iturpukot tu hita ima. Sada. Jol managali do hita alay molo mangolu hita di asini rohani debata. Mangolu do hita songon imago de gambar Allah. Gobaran ni debata. Ido nakin pengakuan ni kurni kapung abod ba. Martangi yang nasida dedenai idokon o debata asiroham jakon awon pardosaon. Ditada dirina. Molo say martangi yang dohita tutuhani mengaku dosa, mengaku kesalahan. Ima nama kaporluhon asini rohani debata. Ima na sangat mengharapkan pertolongan Tuhan. Molo rodo pangurupion ni debata, asini rohani debata, boy do tarulah kita imago de, gobaran ni Yesus, gobaran ni debata. Ay di panopau ni di do. Tole mai tatopa majol mai tudos turupata. Tudos tu pangalahota bawa do boru-boru nasida di topa. Alay buasa do gabe songo duhut-duhut. Ala ni dosai. Ala ni pangalau sione. Alay boy do ibana mangulahot ulaon ni debata. Molo mardosa ibana, molo say didadati mardosa. Molo dang adong ro ibana mengaku dosa tu debata. Ido naso marargay. Molo imagode hita. Dipake do hita pasaut tolongo ni rohana. Ganu pari. Majalo asini rohani debata do hita. Majalo gogo nasya debata do hita. Argado hita ditobus marhite panobusion ni Jesus Kristus. Argado hita diadopan ni debata. Ido ban na olo tarsilang Jesus Kristus. Asa mararga do hita. Alay akka na mengaku doi. Alay na makilalahon hagalion na doi. Ay gudang dosa taulahon. Gano pare. Bahkan memproduksi dosa kita setiap hari. Mulut bilangi akka hasala atas gano pare. Bedaktar bilangan. Napaduahon ingot jala uduk tupadan ni debata. Dada alani hinadengkan ni jolma ibana maka holongi. Gudangi mana mga leon berbasa-basa. Gabe holong rohani di bata. Daw.
Alai memang identitas ni debatado para si roha. Justru ala ni dosat tai lampatar holong na. Pola do si suruh anak nana sadai asa unang mago ganup na porsia di ibana. Johannes 3 ayat 10. Jala didok dom sei. Di Yesaya 54 ayat 10. Musat piak kadolok humutal akarobian angko parasini rohauko naso mucat siako. Ima padan di debata, ima taingot. Asa margogo hita. Danggang gube hita isi. Na mangihut, na patuluhon. Hapor siya'y madebata, ay asini rohani debatado, paluahon siyan ragam ni hamaolon. Hamaolon ni ngulu, ditikyon macay ragat. Nang pegudang hamaolon na julu, anggo hamaolon na julu at tong, ima akadusa. Idoban na roaik na sumar. Alaydang di pa sudah colmay. Ayar gado ulaun di tangan ni debata. Nuh bersama dengan keluarganya tetap diselamatkan untuk menjadi perwakilan manusia yang benar di dunia ini. Molo taingok tutui. Pinoparnyaka na porsiado hita na tadingon. Pinopar ni sinuh na mangului hata ni debatado hita na tadingon. Ikom margugo hita disi. Baru pinopar ni halak misir. Nakpe dua halak na sahat tu tano kanaan. Alay argado tadik-tadingan ni. Ima holong ni roha ni debata. Hot doa si ni rohana. Di partikiatas sonari, godang doa kananaing mangalugahon, mangaluahon. Pikirata, baik ideologi, baik politik, baik hasusaan ni ngulu. Alay taingok ma. Anggo asini rohani debata dang mucat siak kita. Itu adalah jaminan bagi kita. Itu yang penting kita lakukan. Ima pakirimota, ima pengharapata. Unang putus asa hita. Atik pe gudang akka nasusam. Taberek sonari. Zainga idigung-dingungkan. Babulo dang dibuatin na rekenik tay hepeng itu lubulan ba blokiron na doyate jadi buat tamu may dibuat mamarsugut ileom madeba tu pesta gotilon asa songon na bergerakan unak pagokku disi unang diblokir ya. Dileo may itu akan na makaporluhon. Niurupa maakadongan na dihuta. Nileo maperhatian tu akatodong na boy. Makaporluho bantuat tay. Unang marna lo jahita. Mabaynak ka na dengkan. Politika hadono aingi. Diblokirin na hepeng niba. Mulodang bergerak siat tabungan itu bulan. Holso doi sa sitong na. Dia kena marhepeng. Alay dia kena somarhepek dak pola holsoy. Alay otik na majol mana somarhepeng. Akan nagudak kepeng na nama gudang. Alani tabay ma. Debatado hapurusata.
Di pargogoy debata do akka nama kaposi ibana. Justru dipangido hita gabe agen transformasi. Songon naung nipatikon ni huriat tahaga BP. Tahun ini adalah tahun transformasi, pembaharuan. Ikut terperbaharui do cara berpikir mindset tahe. Ay mindset ta na parpudio songono. Alo jay bainang. Say ni urupa dorongani, say ni urupa todongi, dang idok mau liate, roha na masih. Anggota onon, ekon berubah dong. Ay sehat dohamu diuta sehat. Ay bawa keadaan muna, imeda mate do pam tujabu nami, ba, tema diurus ma, nikiripe. Transformasi doi, berubah. Anggona jolo molo mangulahon na dengkan iba mate-mate na dengkan do mate-mate na burju do ai se ruasi na marminggu ai do holani do ipa gutu-gutu padita do sitwe bikin lagi nang bikin lagi amang akasubbanganon lalu jaiba pinasomay inna na 5 o 4 tahunon anggo tahunon atong dang boybe agen transformasi pembaharuan toy mak nidat datang manadengkan nang loja iba mangulaw nadengkan adong dong se pakorhon ne ay nga dipake de bata iba agen transformasi mabuat pembaharuan anggo salilingon sehona hata duhita molo tapasingok geleng ni jolma pasingok geleng mo pasingok gelek ko anak pola perlui masih pareso diri na bema adong do kecuai kasongoni dingolu ni hita halak Batak halak Kristen toy ma si pareso diri na bema nak salay bereng dongan nai mebiar madok katana anggota onon ikon agen transformasi meta asala do songoni lay pasingok ma anak koko molo sala upasingok anno paramani molo huida sala anak komu do anak koko sama-sama kita memiliki generasi muda ini jangan dibiarkan unang ipasopo malodo nasida alai unang adong mago nilai-nilai kekristenan nilai-nilai habatahon sian ngulu nasida boido diserap nasida hamajuoni ayanggo hamajuoni di nasida mak digitalisasi di nasida mak hamalooni boido nasida mabain aka kreasi-kreasi unang marnaloja hita madok akan adengkani ay agen do hita agen transformasi melalui kita sampai pesan Tuhan memperbaharui kehidupan manusia. Ingok mahita nanaing pasaut tolo mone rohani debata do hita asa arga hita diadupan ni debata pasaut ton lo mone rohani debata ido na mangargahon ngulutai jala arga mahita diadupan ni debata kalau kita melaksanakan firman Tuhan takut akan Dia tetap berharap kepada kasih setianya itulah yang membuat kita berharga dan bisa melakukan apa yang baik sesuai dengan keinginan Tuhan. Amin. Martang yang mahita. Mau lihat tema diho Tuhan di asini roham naung pataruho kami tu bagas coroon laho martangiang madok mau lihat itu ho dohot mamuji pasanga pokok huhut mangido asini roham nagudangi dope asa toktong atuam mungulu nami uraju mihami do tutu songo duhut do yang gungulu namion parsatokina dohami di portibion alai hinor hon ni panobusion ni anakmu Tuhan Yesus Kristus
argama hami dia dopamu. Atau ngajari hami Tuhan. Laho makaposi, makaporsiai, makaholongi Yesus Kristus. Nau kutubus, nau manubus hami Asa hulahu kami akalomu nerohana di tonga-tonga ni portibion. Parsahalai hami Tuhan. Mulu mangadupi akan maul. Hinorhon ni asin nerohami. Mangasahon asin nerohami mahami. Marhatalupon laho madalani ngulu nami di sisik ni hasyanganon. Mau liate madiho Tuhan di bagasan aresa darion guk dolas ni rohanami ima di adong pembukaan ni parheheo na poso bulung ni huriamon HKBP Rawamangun pasu-pasu manasida dongani manasida hot matok tong nasida di hasatiaon na mangihut toko sahat rodi na marbagas nasida sahat rodi na pinuka nasida rumah tangga jala boy matuhan patongonomu akasirokap ni todi di nasida akan naung patut marhasohotan mau liate madiho Tuhan hami pe napungu di bagas coroon mangido asin roham patau mahami marhaihi pasor di bagasan samingkon laho mangulahon akka ulaw nami asa toktong terpuji guarmu nabadiai padau mahami Tuhan sian akka parmaraan do sian akka ulaw dosa gonggomi mahami marhite-hite tordimi paingot hami Tuhan disudi akalaka nami ajar-ajari hami Tuhan makanguluhon hatami di bagas nami tu dia pe hami mangalaka toktong lomone roham nahu pasaut hami dia kapardalanan ningulu nami mau liate madiho Tuhan di bagasan obason hubuak kami maakadongan nami natongon marsahit di rumah sakit dope nasoboi beribadah alai dirawat dope nasida di rumah sakit ina nami Nur Hayati boru napi tupulu ina nami LB nyonya LB siahaan boru silalahi anakon nami Gracia Angelina Sianturi nyonya Sinaga boru sinambela bin Sarsi Haloho Oppo boru si jabat hodo Tuhan padauni nasumurung urupi manasida Tuhan marhite-hite tangannya ka dokter lehoma labok ni pakilalaad dinasida hinorhon ni penanganan ni dokter di rumah sakit dohot akka perawat marhiti akka ubat na pinasahana sahat hama malumi itu nasida suang soni ma Tuhan molotung adong akka ruas ni huriam na marsak maheyu mamikiri akka nguluna mamikiri akka suasana di tonga-tonga ni keluargana di lingkunganna di parkarejoanna homa Tuhan nama pargogoi molo sohodongan nami dang margogo hami Tuhan atau pargogoi masaluhu na akan nagele pargogoi masaluhu na akan namahiu asa toktong di bagasan semangat na baru nasida mangulahon akaulaon na marpos ni roha natuk doho Tuhan manarihon ngoluna suang songoni ma Tuhan ulaw nabi di tonga-tonga ni huriamon ho matuhan na madongani pasu-pasu masaluhu na akakategorial mulai hari Senin saha tu hari Sabtu boy hami Tuhan mangulahoni di bagasad dame dohot las ni roha sudi akaparhalado ni huriam sudi akapadita leon hahi pason leon hatugoni haporsiahon dohot pakirimon lehon akalas ni roha suang songoni ma Tuhan wingot hami tuari minggu pesta nami na balga ima pesta gotilon dinanang marlas ni roha hami mangulupon pasu-pasum naong pinasahat mo tuhami manipat sa taonon dang tarasam hami tutui ali Tuhan ala ni Roma hami marhite-hite ibadah pesta gotiloni uka maroha do pikiran nami madok mauliate tuho molo husarihok kami aka ulaw ni huria ido dalan nami Tuhan laho mangaradoti akka ulauno mau liate madiho Tuhan pasu-pasu masaluhut na rangkaian acara naung nitotopon ya kapanitia dongani ya kapanitia laho pasahutto ni di bagasan las ni roho adoh dame nasiako digijang ni pangiduan nami saluhut nali Tuhan urasi mahami sia dosa nami nagudangi asalam tamahami habauran ni pasu-pasum di bagasan goar ni Tuhan Yesus Kristus mangido hami tuho tangi homa pangiduan nami asi maroham amen.
Tauduti macarata marede mahita huhut mahita papungu pelian. Salam
Datangnya koma peliata. Ale de bata amanami na di banua gijang. Hodo haroroani saluhu sileho-leho na dengga doh nasa ulibasa na mauliutus. Upasahat hami masyan nani leho metu hami pelian nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparhasya kami pelianon. Pati bulhon harajamu di tonga-tonga ni huriam do di portibion. Puhai marohanami marhite-hite tordim. Asalam hutadahami godang ni sileho-leho mitu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite. Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Nami na di banua gijang say pinorbadia maguarmu, say Roma harajaonmu, say saut malomene roham di banotongosong na di banua gijang. Lehomatu hami sadarion hangoluan siapari. Se sama dosa nami songo panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tu hami. Una kami togiho tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Disodako Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana midaho. Didopako Tuhan debatama bohina tuho. Jala di pasar honma damena tutodim. Jesus Kristus hidup Raja, menatapkan Dia amanah, menggonggongi sasudah, menggonggongi sasudah, jalanlah sahajal mau, dui mana doa Tuhan, mana topan topabe.
Pai